Bueno, Jesús, aquí a punto de hacerte tu audio tatu. ¿Cómo te sientes? Genial. ¿Estás preparado para llevar ahí las voces de tus hijos? Pues la verdad, para mí esto es muy grande, yo poder llevar las voces de mis hijos en la piel. El mensaje que te mandan es bonito. No lo vamos a decir ahora, vamos a esperar a ver si después de tatuarlo lo podemos escuchar directamente, ¿no? ¡Vámonos! Intento, ¿no? A ver si esto suena o no. ¿No? Venga, sí, que tengo unas ganas de escuchar a mis peques ya. Venga, vamos a acercarnos ahí a ver si eso detecta algo. Hola papi, soy Cristian, te quiero. Hola, soy Daniela, te quiero mucho mundial, papi.